Қай сандар 6 санынан үлкен? Барлық дұрыс жауапты белгілеңіз. Яғни бізге сандық түзу көрсетілген, және де сандық түзудің бойында 6 саны көрсетілген. Енді жалпы алғанда 6 санының оң жағында орналасқан сандар, яғни 7, 8, 9, 10, 11, 12 деп ары қарай жалғаса беретін сандар тізбегі, олар бізде 6 санынан үлкен сандар. 6 санынан үлкен деген нұсқаларға 10 саны, 8 саны және 4 саны берілген. Яғни 10 саны мен 8 саны 6 санының оң жағында орналасқан. Олай болса, бұлар дұрыс жауап. Алайда 4 саны 6 санының сол жағында орналасқан, яғни ол 6 санынан кіші болады. Енді келесі сұрақ. Қай сандар 6 санынан кіші? Барлық дұрыс жауапты белгілеңіз. Яғни кіші сандар 6 санының сол жағында орналасқан. Ол дегеніміз 9. Ол бізде 6 санынан кіші ма? Жоқ. Кіші болмайды, себебі ол 6 санының оң жағында орналасқан. Ал 4 саны ол 6 санынан кіші, себебі ол 6 санының сол жағында орналасқан. Дәл солай 3 саны да 6 санынан кіші болады.